Una tableta para 3D sin la ayuda de una PC. La Foundry Pad UT3 de UGI es una tableta que no ocupa estar conectada a una computadora para funcionar. Su pantalla mate de 14.25 pulgadas es muy grande, haciéndola muy cómoda de usar, además es ligera y ultra delgada. La pluma cuenta con 2 botones configurables y aunque es recargable, su batería tiene una excelente duración. Incluye una punta de repuesto, su guante y su cargador con entradas tipo C. También cuenta con su propia funda que puedes acomodar en diferentes posiciones y tiene el sistema operativo de Android. La precisión de la pluma al detectar presiones es excelente y en cuanto al 3D se puede utilizar la app de Nomad Sculpt donde el flujo de trabajo es muy rápido y sin problemas de retraso o sobrecalentamiento. La resolución junto con los colores lucen impresionante y lo mejor es que la pila es de gran duración. ¿Te atreverías a probarla? Te leo en los comentarios.